De Barmhäerzeen, Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten. O Här, mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach, wéi kann ech dech zerguttst ernimmen? Sief et och mat der wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef, o du allmächtegen a Verzeihenden. Wou ech dach weess, dass d'Zong vun all Sprooch gewaltege Riedner zeckt an all Ausdrock vu Luef vun der menschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stärkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen vun de mengen Wënn. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Vier vum menschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gättlecher Hellegkeet eropzefléien an d'Spanne vun eideler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. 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 Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, meng Schwëschter menger zuzeginn. An et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déifte vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfachkeet, dech ze begreifen, de Sens vum Verstoen, der Geständnis vum Mängel, dat eenzegt Mettel bei dech ze kommen, d'Saugi vun Aarmut, d'Quell vun echtem Räichtum. O Här, steng mir an dengen opriichtege Dénger gnädeg zur Säit an eiser Ënnerwerfung virun denger Heeschwell. Statt äis an eisen Biden nimm deng gëttlech Hellegkeet a befreg äis, damit ech an ënnerwerfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stun. Sterb eng Schrëtt op dengem Pad, o mäin Här, a mach mäin Häerz hell mat de Liichtstrahlen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäin Geescht mat der uréiende Lëftchen, déi aus dem Paradies vun dengem Pardon an denger Verzeiung bléist, an erfréi meng Säit duerch e beliewenden Otem, dee vun de Weise vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht strahlen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn. Looss mäi Gesiicht strahlen a Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.